Bonswar, byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Lendi, le 6 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. Lotorite Lasante rikord 10 nouvo ka COVID-19 abor de bato lapes ton Espanyol ki ankor mouye an deor Por Victoria. Sis parti politik e Komisyon Eleksyon i zwenn ansanm avek SBC pour konmans diskit plizyer size lye avek eleksyon prezidansyel ki pou fer byento. Departman Lanplwa i ganny laplikasyon redundancy sorti kot 100 lakonpannyen, 900 travayer i ekspekte perdi zot plas travay. Nou pas lo bann detay. I annan 10 nouvo ka COVID-19 abor de bato lapes ton Espanyol ki ankor mouye an deor Por Victoria. Lotorite Lasante Piblik in dir dan en kominike ki zot in detekte sa bann ka yer dan bann tes routin ki zot fer pour vwar si lezot maren ki'n an kontak avek bann ki'n deza teste pozitif pa'n ganny enfekte zot osi. I annan antou 80 maren lo diferan bato ton Espanyol ki'n teste pozitif. Departman Lasante in dir ki tou bann manm lekipaz ki'n teste pozitif, zot byen e zot pa pe montre okenn sentonm sa lenfeksyon e ki zot an izolasyon lo bato ki zot lo la. Departman Lasante pou donn son konferans lapres demen kot i ekspekte annan plis detay. Nou pas lo sa lot nouvel. Bann parti politik in dekrir en rankont ki zot in fer avek SBC apremidi konman enn ki'n pozitif, kot zot in kapab diskit serten size relye avek eleksyon prezidansyel ki pou fer byento. Sis parti politik ti partisip dan sa rankont ki ti annan pour bi kontinyen bann diskisyon swivan en dernyen rankont ki ti annan an Oktob lannen pase. Pwen for sa rankont sete en alokasyon 10 minit lo televizyon pour tou le mwan ki SBC pou ofer bann parti politik pour pas zot bann mesaz. Sa an plis ki bann parti political broadcast ki zot pou gannyen pour eleksyon. E lot pwen i deba prezidansyel ki pou fer e enplik bann kandida eleksyon prezidansyel. Sis parti politik, US, LDS, SNP, SPD, One Seychelles ek Lalyans Seselwa ti asiste sa rankont ki ti fer kot SBC. Sa rankont i swiv enn ki Komisyon Eleksyon ti'n fer avek bann parti politik e osi SBC an Oktob lannen pase. E bi sete pour diskit lo bann pa an avan, sirtou lo kote SBC, la ki eleksyon pe aprose. Lo azanda ti de pwen prensipal. Premye, i en alokasyon 10 minit lo televizyon ki SBC pe donn bann parti politik pour pas keksoz parey zot mesaz oubyen plan ou progranm zot parti. Depite Sef Egzekitif SBC, Msye Jude Louange, i dir ki sa 10 minit i apar avek letan ki bann parti i gannyen pour fer zot bann parti political broadcast dan kanpanny eleksyon. E sa i pa pandan peryod eleksyon sa, i ale. Si ou a rapel, en pe tan pase, nou ti donn bann parti politik, bon pe tan pase, nou ti donn bann parti politik airtime. Nou pe remet sa an plas kot tou parti politik, sakenn i ganny 10 minit o kour lannen pour zot eksplik zot progranm avek zot pep, akoz nou tann politik zis dan Lasanble, ouswa dan en diskour, dan en manifestasyon, ouswa menm letan nou antre dan eleksyon. Me la, Zanvye ziska Desanm, nou pou travay lo en shema, lo en schedule, nou ankor pe diskite akoz i annan keksoz nouvo, kot sa bann parti pou ganny ekspoze lo nou platform, petet en fwa tou le mwa, ouswa en fwa tou le de mwa, nou pa ankor deside lo la, kot zot a kapab met zot progranm devan. Menm si bann parti ti akeyir sa propozisyon, zot ti pas plis ki apepre 1 erdtan diskit lo sa size, kan sa bann progranm pou konmans pase, si la oubyen apre eleksyon, lo ki channel, son konteni, si SBC ki pou dir kwa ki pou annan dan sa bann progranm, e osi son lavantaz e son bann dezavantaz. Nou parti US, the incumbent, sa dimoun ki dan laprezidans, i sorti dan nou parti. Alors tou dimoun i le pran son plas. Savedir, ler ou konsidere, si i annan senk parti ki pe opoz nou, whilst nou, nou pou ganny 10 minit, sa senk parti pou ganny 50 minit. I pa sa ki mon konsernen avek. Sa ki nou plito konsernen avek, se ki si par egzanp ou annan en parti, par egzanp si nou pran LDS, i annan plizyer parti ki form LDS. E si sak sa bann parti ki form LDS pou ganny 10 minit, zot, i met zot an lavantaz akoz zot pe prezant en menm manifesto, be zot annan plis ki 10 minit, zot annan, si i annan kat parti, pou vin 40 minit. Konpran? Se sa ki ti enn bann konsern ki nou ti pe souleve. Fodre pa nou per, kanmarad. Fodre nou tourn al ladan avek en lespri ouver. Mwan, mon dir, si en parti politik parey One Seychelles i vini, nou prezant nou manifesto dan en progranm ki nou, nou pou dir lo ekonomi pei, lo sekirite dan pei, lo relans lekonomi. Me nou tou nou bezwen vin ek nou manifesto. Ou pa pou kapab vin en parti politik anmenn manifesto en lot parti politik. Si nou tou annan sa lespri ouver e fair play, nou tou nou pou antre ladan e i kapab konmans deswit, akoz pep Seselwa i bezwen annan meyer, pour zot kapab fer zot meyer swa, zot bezwen ganny byen enformen. Bon, ou war kote bann konpleksite i vini. Lekel parti ki pou gannyen, si pou limit zot, si SBC ki pou deside, kisisa ki bann parti i koz lo la, ki mwan mon krwar non, ou pa kapab fer. Bann parti i bezwen lib pour zot koz lo sa ki zot krwar i enportan pour zot. So, i annan plis size ki'n monte ki mon pa ti ekspekte i pou vin en issue, me zot la. Mon pozisyon lo la, i se ki nou pa pou regulate nanryen ki annan pour fer avek sa bann 10 minit. I en bon propozisyon akoz i tonm dan civic education, edik voter e ankouraz partisipasyon dan lavi politik. Ki Komisyon li in fer a sa pwen, in provide, in donn SBC lalis kontak tou bann parti politik ki anrezistre. Apre osi, dan diskisyon ki nou'n gannyen, nou'n asire pour dir tou parti i ganny menm kantite loportinite, so ki tou parti i ganny reprezante dan sa 10 minit byen. Lot size lo azanda ti deba prezidansyel an direk ki pe planifye pour fer premye semenn apre Nomination Day pour tou bann kandida ki'n anrezistre avek Komisyon Eleksyon pour eleksyon prezidansyel. Tou bann parti in akeyir sa bann deba prezidansyel, byensir enn ki byen organize e dan en fason ki zis pour tou parti. I annan plizyer kandida ki'n anons zot kandidatir ki an faver. Nou pa kapab dir tou kandida i an faver, nou pa ankor ganny lalis tou kandida. Me nou ki nou le esey fer, se organiz en debate avek tou bann kandida ki anrezistre, ki meet requirements Electoral Commission. Anmenn zot diskit zot bann progranm dan lasal avek en moderator. Me parey ou ek mwan i konnen, i annan kantite, kantite, kantite keksoz, parti politik, zot pou vey tou sa pti detay, tou sa pti minit, e nou, nou bezwen fer sir ki nou travay lo en striktir, se sa ki nou pe fer. I en premye pour SBC, i en premye pour Sesel, e nou espere ki i ava en bon progranm. Bann lot pwen ki ti diskite i konsern bann advert ki bann parti politik pou kapab fer lo SBC, e osi bann party political broadcast, PPBs, ki SBC in anonse ki pour sa eleksyon, bann parti pou bezwen fer zot progranm zot menm, e travayer SBC pou nepli annan drwa prodwi sa bann progranm politik. Nou pa oule okenn nou staff ganny asosye avek okenn parti politik pour fer PPBs. Ou konnen, politik i sitan polarize Sesel, e parler nou ganny kritike konmkwa nou pa endepandan, konmkwa nou pe siport tel, tel parti. Nou pa oule sa i arive. I annan ase mezon realizasyon laba deor kot bann parti politik i kapab tap dan zot resours pour fer zot PPBs. Antretan, lo bann pwen ki zot pa'n reisi tonm dakor lo en pwen an komen, Komisyon Eleksyon, SBC e bann parti politik in dakor pour rankontre tre byento pour kontinyen diskisyon. 634 travayer Seselwa e 392 travayer etranze i a kapab perdi zot lanplwa byento. Sa i parmi lenformasyon ki'n ganny prezante avek Prezidan Danny Faure State House apremidi pandan en rankont konzwent ki ti enkli direkter progranm SETS, sa progranm tranzitwar pour travayer Seselwa. Dan sa miting, dan sa rankont, i osi annan minis responsab pour lanplwa e osi minis responsab pour finans. E direkter zeneral relasyon travay kot Departman Lanplwa, Steve Monet, in dir ki ziska prezan zot in aprouv 33 sa bann laplikasyon redundancy pour en total 228 travayer Seselwa. Sekter pli main ki pe ganny afekte se tourism. Donk, pe dir tourism, ou ganny bokou, ou ganny de trwa gran lotel, ou ganny bann self-catering apartment, ou ganny car hires, ou ganny bann souvenir shops, ou ganny enn de takeaway pa bokou. Lo lalis nou annan enn de, enn trwa lakonpannyen konstriksyon, selman lakantite expat pe ganny fer redundant dan bann lakonpannyen i vreman minim konpare ek bann sekter touris. Lo kote lanplwa, nou'n diskit lo prosedir redundancy. Basically, as prosedir i ete konmela dan lalwa, nou kontinyen swiv sa prosedir kot i dir en anplwayer, si i annan lentansyon fer arete redundant son travayer, i bezwen notifye sekreter prensipal kot Departman Lanplwa. So, ler i submit son notifikasyon, i bezwen asire ki tou son bann dokiman i annord. Savedir, dan son let ki pe enform nou i annan lentansyon fer redundancy, I bezwen annan lenformasyon detay lo sa travayer. I bezwen annan establishment list ki pou donn nou en portre kantite lanplwaye, travayer i annan, e kantite ki pe anvizaze fer arete. Apre ler in fini submit tou sa lenformasyon, i pou pey son registration fee, nou pou anrezistre, e la nou schedule sa meeting konsiltativ avek lanplwayer ek travayer. Akoz nou fer sa meeting konsiltativ, i enportan pour sa travayer ganny loportinite osi. Pa zis ki mon lanplwayer i deside fer mwan arete, me bezwen dir mwan, be akoz mwan? Ki kriter ou'n servi pour fer mwan arete? E nou trouv bokou lanplwayer, zot pa pe anvi zot fer fas avek sa bann kestyon sorti kot travayer. E mon pe anvi ankouraz bann lanplwayer ki i enportan, si zot anvi zot case i fast track dan en fason koze, zot pran zot desizyon en fwa pour tou. Konman dir nou kler, si mon annan 20 travayer, mon anvi fer arete senk, tou bann detay bezwen kler. E ler ou submit tou detay, ou bezwen dir nou ki kriter ki ou'n servi. Ler ou get rezon ki lanplwayer pe demann laplikasyon redundancy, bokou bann lanplwayer ki pa'n ganny asiste ek lasistans finansyer FA4JR. E bokou zot, zot pe ferm zot biznes. OK, zot pe ferm zot biznes, oubyen zot pe dir, be, mwan mon pe get touris, touris pa pe antre, e mon biznes pa pe fer en reveni, so zot pe fer laplikasyon pour fer arete de, trwa, kat travayer. Sert li, i en progranm, i en scheme ki gouvernman in mete pour ed bann travayer ganny fer redundant. Me selman i pa tir sa liability ou lanplwayer pour pey ou bann benefis. Konpran? Ou lanplwayer kapab fer ou redundant, me pa SETS ki pou pey ou bann benefis. Se sa lanplwayer ki pou bezwen kontinyen pey ou tou package dapre lalwa. Direkter SETS, Guy Morel, i dir ki deza zot in anrezistre 177 sa bann Seselwa ki'n perdi zot lanplwa e zot in fini plas 55 ladan dan nouvo lanplwa. Sa i dan en nouvo lazans netwayaz dan lotelri e kot lizin ton Losean Endyen, IOT. Par kont, i osi dir ki serten dimoun ki'n perdi zot travay pe fer zot prop debrouy pour rod zot travay. Msye Morel in osi anonse ki SETS i aprezan baze dan lasanm 2 Sant Konferans Enternasyonal, ICCS, e piblik i kapab kontakte zot lo nimero telefonn 4325 333. Ziska ozordi nou'n ganny nou 177 aplikan. Se bann dimoun ki Minister Lanplwa in anvoy kot nou. E ladan sa ki enteresan, se anviron 52 in fini ganny lanplwa. 52 in fini ganny lanplwa. E ladiferans 125, nou'n fini anrezistre zot avek SETS. Nou'n konmans nou progranm formasyon pour prepar zot pour al antre lo sa progranm job placement e osi lo bann training scheme ki nou pe met an plas. E sa ki enteresan, Shirley, se sa kantite sipor ki nou pe gannyen avek sekter prive, avek bann lazans gouvernman ki pe donn nou landrwa pour akeyir nou bann kliyan, nou apel zot nou bann kliyan. E ozordi nou annan plis demann ki nou annan dimoun pour ki nou kapab plase. Ki byen, ki montre ki, an zeneral, sa progranm pe ganny vwar konman en progranm en mobilizasyon nasyonal. E sa, personnelman, mon ti a kontan felisit nou bann partner dan sekter prive e osi dan gouvernman e osi bann NGO ki pe reponn nou lapel pour partner avek nou pour rod bann landrwa pour nou met nou bann frer ek ser Seselwa ki'n perdi zot job. Bomaten nou konmans nou onboarding program e mon kapab dir zot ki lenerzi i high, konmsi mon pa pe vwar sa lenerzi, sa lebra tonbe, parey nou dir an Kreol. Mon vwar bann la pe pran sa loportinite pour zot revwar zot lanbisyon, revwar ki zot ti a kontan fer, tenan kont ki zot pe ganny asiste zot saler ziska Desanm. E mon kontan vwar ki en kantite zot pe vin avek bann lide ase enteresan. I annan dimoun ki pe menm vwar petet zot devret konmans fer en aktivite ekonomik pour zot menm. I annan dimoun ki pe get bann loportinite pour zot prepar zot pour mont en nivo pli o ler zot retourn dan travay. Alor, mon panse si nou kontinyen avek sa lelan, avek sa lenerzi, parey mon'n deza dir dan bann interview oparavan, nou pou vwar en sanzman dan latitid serten kategori travayer Seselwa. E sa pour mwan, i en siny ki, an zeneral, dimoun pe reflesir seryezman lo sa nouvo realite ki nou ladan e osi ki mannyer zot pou ankadre zot dan sa nouvo lekonomi ki evantyelman Sesel pou bezwen antre ladan. Nou kontakte tou kliyan avan pour fer sir ki zot pa bezwen vin kot nou. E alor, sa formasyon ki nou apel onboarding, se senpleman pour prepar zot sikolozikman e osi en pti pe bann best practices ki zot pou bezwen devlope. Akoz ler ou pe ganny plase dan en landrwa travay la, i enportan ki ou konnen ki ou pe esey vann ou servis osi. Alor nou prepar zot pour fer sir ki ler zot pe al dan en landrwa travay, e sirtou bann landrwa kot ti ganny okipe oparavan par etranze, i enportan ki zot demontre ki zot annan sa kapasite pour zot kapab rise up, tou sa pour lokazyon e impress zot landrwa travay, avek lobzektif se secure en job at the end of the program. An term prosedir, nou bezwen, nou sey nou mye pour fer the first move, akoz pour le moman i pe mars byen, akoz konman nou ganny lalis, nou kontakte bann kliyan, epi nou envit zot pour fer sa onboarding, akoz i enportan. Onboarding, en lot fason, se induction. Me mon kapab dir zot ki tou dimoun in ganny kontakte, sof zis de ki nou pa pe ganny kontak avek zot. Ler ou perdi en job, Shirley, i annan en lenpak sikolozik lo ou. E vwala en pti pe sa formasyon ki nou pe fer, e nou pe fer li pour 5 zour. 5 zour. E dernyen zour, se la kot nou fer bann formalite anrezistreman, donn ou kote ou pou al travay, ou let, tou bann zafer koumsa. SBC in kontakte lapolis pour ganny plis lenformasyon lo sa zofisye lapolis ki ti ganny raporte manke semenn pase. Ti annan en gran loperasyon pour rod sa zonm dan rezyon Anse Major, lo later e osi lo lanmer. Sa ti enkli lapolis, lezot lazans e lorganizasyon. Dapre sa ki SBC in tande, sa zofisye ti ganny retrouve Anse Royale. SBC ti le konn plis lo sirkonstans sa lensidan, par egzanp, dan ki leta ki ti ganny trouve Anse Royale, kote i dir i ti ete e ki mannyer lapolis pe tret sa ka, me lapolis in dir ki zot pa pe fer plis komanter lo sa size. SBC ti osi demann lapolis pour donn plis lenformasyon lo kondisyon sa zonm 19 an ki ti sa katriyenm dimoun dan sa aksidan fatal ki ti arive Carana le 21 Avril sa lannen. Trwa parmi ti perdi zot lavi ler transpor ki zot ti ladan ti kit semen e al tonm anba bor lanmer, e sa garson 19 an i le sel sirvivan. Dan en kominike lapres, lapolis in dir ki sa garson in sorti dan ICU depi le 30 Me e i ti ganny transporte lopital Anse Norde. Lapolis i azoute ki sa garson pa dan en kondisyon pour koze, pour donn lapolis okenn lenformasyon. Me lapolis pe kontinyen avek son lanket. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon avek Linite Nasyonal i kontinyen son travay pour sa semenn. Enn bann premye temwen ki'n pas devan komisyon bomaten ti Attorney Zeneral Frank Ali. E komisyon ti'n apel li pour donn levidans lo alegasyon kot Msye Betsy ti ganny arete ilegalman, e fer arete ilegal, e osi kot i ti pe ganny, e si kot i pa ti pe ganny louvraz akoz security clearance. De la, Attorney Zeneral in koz lo plizyer lalwa ensi ki drwa imen. E dan son deklarasyon, i ti osi koz lo size kot SPDF in anmenn komisyon ankour o size sa de solda ki ti perdi lo zil Assomption an Oktob 2018. Mon krwar i enportan ki i pa en case kot as if ki gouvernman i pe anpes Truth and Reconciliation, ouswa SPDF i pe anpes Truth and Reconciliation anket lo en keksoz, lo disappearance sa de solda. I en loportinite pour Lakour enterpret sa provizyon. De, sa de solda ki'n mor, zot annan en rekour. Nou'n annan de trwa rekour, e enn bann rekour se ki i annan en public inquiry ki nou'n demann, nou pou demann Lakour pour fer, e nou'n enform komisyon, ler zot ti enform nou ki zot anvi anket sa disappearance. Kot pour gete si zot in mor, zot in disparet. E la, pou annan en prosedir kot i pou devan en mazistra, avek bann avoka, e menm si bann manm fanmir zot anvi annan en avoka pour demann kestyon bann temwen ki vin devan pour donn levidans, zot pou kapab. demann kestyon. In arive dan ka, par egzanp, dan ka inquest Chellam, late Mr Chellam, son avoka ti vini sorti, avoka lafanmir ti vini sorti Maurice, e i ti partisip dan inquest. E le de lezot temwen ki'n pas devan komisyon ozordi, i Simon Gill avek Christopher Dubignon. Apre temwannyaz le de temwen, komisyon ti kontinyen son travay dan sesyon prive. Msye Simon Gill ti'n ganny apele devan komisyon konman sa ki komisyon in dekrir li en eksper dan ledikasyon politik. E komisyon ti'n apel li pour donn serten lenformasyon lo lapolis ek zofisye SPDF ki komisyon in dir zot in resevwar levidans ki serten bann zofisye ti ganny formasyon ledikasyon politik. Mon krwar bann dimoun ki'n vin isi ki'n mansyonn mon non konman expert, mon pa tro konnen ki zot levidans ki zot annan. Me sa ki vre, se ki mon ti enn bann dimoun ki ti donn bann sesyon ledikasyon politik. En lot temwen ki'n osi pas devan komisyon ozordi i Msye Christophe Dubignon. I ti pe donn levidans dan ka lanmor Simon Desnousse ek Mike Asher an 1982 e ki mannyer sa ti arive. Par kont, son levidans ti baze lo sa ki in dir en dimoun ki ti dan larme komandos ti'n rakont li. I dir ek mwan, zot in ganny dir al Sezwa, menm zot ti pran jeep, zot in al Fairview anler La Misère. Letan sa boug in koz ek mwan, letan Fairview anler La Misère la, sa boug la i al lo mwan, i al lo mwan zis lo kote Mike Asher. I dir ek mwan, Christophe, Mike Asher i annan grander, i annan groser, militerman sa boug i bon, bon, bon. I dir ek mwan, nou menm nou ti per, ekout mwan, i dir mwan, nou menm nou ti per li. Nou ti serkle li an krwa. An krwa nou ti serkle li, i dir mwan. Si la i lo Mike Asher. I dir, a boug pa'n, zot pa'n fer, apre la i dir mwan, zot pa'n fer rezistans. Pe dir, letan i dir zot, ben Simon tou ti la. Zot pa'n fer rezistans. Enben ler zot met zot minot, zot in bous zot labous. I dir ek mwan, letan ti ariv la, oke, tou sa bann boug ki ti dan koudeta, ki ti dan larme, ti la. E ti annan Dofe, ti annan Ti Claude, ti annan Tinal. Komisyon ti answit kontinyen lezot sesyon an prive e lot sesyon an piblik i ekspekte repran demen 9er bomaten. Lazans pour Prevansyon Labi Drog avek Reabilitasyon, APDAR, in klarifye lefe negatif ki marijuana i annan lo en dimoun, sa i swivan en reportaz ki ti pase Sanmdi. Drog i ganny klasifye dan trwa kategori prensipal, dapre lefe ki i annan lo en dimoun. I annan kategori depresan. Drog dan sa kategori i kapab fer en dimoun kalm e annan lanvi dormi. Eroin i en drog depresan. Stimilan, en lot kategori drog, i tou lekontrer avek depresan. I kapab fer leker dimoun bat pli vit, lezot i santi zot dan en pli bon limer, e serten dimoun i vin pli agresiv. Kokain i enn sa kalite drog. Trwazyenm kategori drog i alisinozenn. I fer en dimoun war oubyen tann keksoz ki pa larealite, par egzanp PCP. Marijuana i tonm dan en lot kategori drog. I ganny klasifye konman others oubyen lezot drog. I subjective to endividyel, ki mannyer sa drog, ki mannyer en dimoun pou manifeste ler in servi sa drog, i pou diferan ant endividi a endividi. Zot apel li others akoz depandan lo endividi, sa depandan lo endividi ki servi li, sa endividi i annan letan ki kapab demontre karakteristik depresan, dan en lot i kapab demontre karakteristik stimilan ouswa byen alisinozenn. I annan en pe plis ki 2500 dimoun anrezistre avek APDAR. Madanm Teresine i dir dan sa 1031 dimoun anrezistre avek APDAR ki'n teste pozitif pour marijuana pandan peryod Zanvye a Mars 2020, i annan bann zenn. Zot aze 11 a 18 an. Marijuana i poz en lefe negatif lo lasante sa bann zenn. Nou annan plis zenn ki lo nivo lekol, si ou pou dir, ki pe servi marijuana konpare avek eroin. So sa i en konsern akoz en zenn son laservel pa fini devlope ziska ler i ariv dan mid 20s. So lefe ki pe servi drog, okenn drog, me selman vi ki nou pe koz lo marijuana, se la nou dir okenn drog. E sa i enkli lalkol, i enkli sigaret tou. Lefe ki en zenn, ler son laservel pa ankor fini devlope, i pou annan en lefe advers lo parti laservel ki kontrol diferan fonksyon. E la nou koz lo laprantisaz, nou koz lo memwar. Sa rezon akoz i en gran konsern, sirtou pour nou ki pe, sirtou ler ou get dan domenn prevansyon. Akoz i pou annan lefe advers lo lekonomi, lo achievement akademik sa endividi pli tar. Madanm Teresine i dir i napa okenn resers ki'n prouve ki marijuana i pli danzere ki eroin. Personn pa'n deza deny, si mon pou servi sa term, ki marijuana pa en plant medisinal. Me selman tou latizann i ganny kategorize konman drog. E okenn latizann ouswa okenn drog ki ou pou servi li, i pou annan, i riske annan lefe advers si ou pa pe fer li, si ou pa pe servi li dan son sans ki'n ganny fer pour servi. Nou zis revwar bann gran tit avan kite. Lotorite Lasante rikord 10 nouvo ka COVID-19 abor de bato lapes ton Espanyol ki ankor mouye an deor Por Victoria. Sis parti politik e Komisyon Eleksyon i zwenn ansanm avek SBC pour konmans diskit plizyer size lye avek eleksyon prezidansyel ki pou fer byento. Departman Lanplwa i ganny laplikasyon redundancy sorti kot 100 lakonpannyen, 900 travayer i ekspekte perdi zot plas travay. Mersi pour swiv bilten.